4. Pikin wey sense feeling bad. Tegwala, where you dey? We go late for this school today. I dey come, take out. Wait, wait, wait. Oh, I dey find one leg of socks and one leg of shoe. Go dey go, we don late o. Okay, make we dey go. Ah, which kind shoe you wear like this? Oh my God. I tell you say I dey find one leg of socks now. Na one leg of socks I wear. They go understand. So if they dey look us from the left, I go stand with left. They no go know say na one socks. Make we dey go. Praise the Lord, oh sing, oh sing, oh. Praise the Lord, the Lord, oh sing, oh sing, oh. Praise the Lord, oh sing, oh sing, oh. Praise the Lord, the Lord, oh sing, oh sing, oh. Praise. Ah, Tega, we don late. They don dey do assembly. I tell you, I tell you, Tegwolo, I tell you. No worry, we go sneak in and no go catch us. Make we dey go, make we dey go. Tega, oya, you go first. You know, you go first. You go first. Just go first. Go first, man. Ah, Tegwolo, you na my leader now. You my chairman. You dey first. Is that you? Okay, if you say so, I will just step in for you. Follow my lead. Praise the Lord. Hey, Tegwolo and Tega, come here. You are coming late to the assembly. Everybody, bring it down, bring it down. What is the punishment for lateness? Six strokes of cane. Very good. Tega, Tegwolo, turn your hand. Every time I tell you to come early, come early. Chester, Chester. Don't mention, don't mention. Oh, so you mean you are happy? Okay, I will make it six more. Uncle, no, no be me you go vex for, na dem o. Uncle, if you flog me another six, na im be say e don turn to injustice. Solidarity forever. Will you shut up there? Jesus is Lord. Come and join them. Tega, make dem no use the vex for me now. Follow you. You're my brother. I wish you well. Hey, Tega, turn your back. You are following in the footstep of Tegwolo every time. You will be, you will. Uncle, e don pass six. You dey use Tegwolo vex. Dey flog me. Tega, take heart. Na transferred aggression. Will you shut up there? Nonsense. Now, listen to me, children. Remember, this school, we have rules. And our rules, you must follow. No littering of the compound. Girls, your hairstyle for next week is patewo. The hair, you will plait it, weaving, and it will clap at the back. For the boys, you know we do not tolerate worldly hairstyles. So all those style that you will do, your parting will now be four or five or zigzag. Those are the hairstyle of people that will go to hell. The hairstyle for boys, highest is Tyson. One small parting is okay. Or no parting. Or you barb bololo like Tegwolo. It's me, Tegwolo. Hey, shut up your mouth there. I also told you people that when you are going home, if you know you have not paid your school fees, don't come today. I told you yesterday, and some of you still came with your big heads. If you hear your name, come outside. Kingsley Okafor. Oya, come outside. Come outside. Audio. Claudia Pacheco. Tegwolo. Na wow. And finally, Tega. Blood, blood, blood. Hey, na so. Blood, blood. Normal level, normal level. Normal level, normal doings. You know say my papa dey pay middle of term. They say my papa, he dey pay when he wan pay. No wahala, we are good. Hey, shut up. Uncle, uncle, my daddy said I should give you this letter. Oh, Mr. Okafor's kid. Oh, I'm so sorry. Please go back in. The rest of you, go home. Wetin be this? Tega, you see wetin just happen now, abi? He bring letter from him papa, the letter go inside. Oh, we wey our papa na nobody na. Oh God. Sorry o. Tega, ah, I must make am for this life. This is playing. Oh, this signature wey my papa sign with poverty. I go break am, my children no go suffer am. Blood, blood, we go make am, we go make am. Hey, hey, will you pack your and go? Uncle, no vex o, we dey go, no wahala na. Ojoro, shebi you let am go inside because he bring letter. No worry, one day, by God's grace, we go make am. This country go change. The son of a nobody will become a somebody. Thank you. Wait, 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 wait. E sweet you, abi e no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh me, I don do my part o. Oya you, time to do your own part. Oya, hit the button make you be part of our family and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.